Azul, aql-aɣ srid i tmurt. Tettwalim tagnawt cwiya chargée. Aql-aɣ nettak-d ṣṣawra kan à partir n Buzgan, i taddart-nneɣ, i taddart n At Sidi Ḥend Waɛli, Ayt Mizar. Tamurt, tecbeḥ tmurt. C'est presque le printemps, qrib tafsut. Ay, awen-id-nesken cwiya. Attan tesqammact. Ad nwali. La nature. La nature. Yebɣan ad iẓḍu toujours, c'est l'occasion d lweqt, d lweqt. Ma tebɣam ad teẓḍum toujours, d lweqt. Ass-agi newwi-d kra n lweqt ar dakini. Ulac tikli Tizi Uzzu ass-a. Tikli-nneɣ nerra-tt-id ar tmurt. Voilà. Ad wen-d-sekneɣ kan Ǧerǧer amek i d-yettbin syakini. Atan Ǧerǧer. Voilà. Ǧerǧer, Ɛin Lḥemmam, Illujen, ata amek i d-ttbinen syakini. Donc voilà. C'est la nature. Voilà. Ulac acu ara d-iniɣ spécial ṣṣbeḥ-agi. Walaɣ kan di ṣṣbeḥ-agi ayen yeɛnan la JSK. Aɣmis Compétition yewwi-d ɣef sin imyuraren ifriqiyen tettheggi la JSK waqila ad ten-id-recruter. Voilà, c'est une information, tettwalim deg. Tanemmirt a Lulu. Voilà. Donc, sin imyuraren ifriqiyen, imahat ara d-tawi la JSK. Pour le reste, d asmekti kan, ma tebɣam ad ken-id-smektiɣ, iḍelli la JS Azazga qualifiée deg unnar n Tirsatin, Iɛeẓẓugen. Zdat l'US Biskra, i teɣleb 4 yiswiyen ar ulac. Ma d tarbaɛt n Buqbu terza ar Bni Temmu, anda i d-qualifié, terbeḥ terbaɛt n Blida Temmu 1 yiswi ɣer ulac. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Ass-akini, akka dakini deg umkan akka anda lliɣ, tettbin-d tegnawt teṣfa lǧiha n Tizi Uzzu, tebɛed fell-aneɣ Tizi Uzzu tura dakini, 70 kilomètres. Nous sommes à 75 kilomètres de Tizi Ouzou. Voilà, tettbin-d tegnawt teṣfa. Lmeɛna-s tameddit-akini ad teṣfu mliḥ wayen yellan tura, twalam isigna, isigna lǧiha n At Ziki akkit ar tama-yi. Voilà. Azemmur mazal, nufa-d deg ubrid, mazal wid yettleqaḍen azemmur. Lǧiha-agi n Buzgan, mazal lǧiha n Uzaɣar. Nufa-d aṭas yettṣubbun ar dinna bac ad leqḍen azemmur. Mazal yettkemmil tallit n ulqaḍ uzemmur. Tamurt, acḥal ayagi ulac ageffur. Yezmer lḥal tafsut ad d-taweḍ uqbel lweqt. Voilà. Tanemmirt i wid i d-ixeddmen le message dihina, wid d-ixeddmen le message. Lulu, merci. Tanemmirt-ik. Voilà. Donc, on profite cwiya n lweqt akkagi, teɣli-d tegnit, ddiɣ-d gma ar dakini bac ad nḥewwes ciṭuḥ, ad nwali akal n lejdud. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawṛa akini. S ttṣawṛa akini, Tizi Uzzu, u diɣen iwali yiwet n Ǧerǧer ar tama-yin. Atan Ǧerǧer yettbin-d ar tama-yin. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-zzumiɣ. Voilà, atan Ǧerǧer. Atan Ǧerǧer. Amek i d-yettbin dakini. À partir de la région n Buzgan. Voilà, atan Ǧerǧer, atan uẓru n Ṭhur. Amek i d-yettbin uẓru n Ṭhur syakini? Ur d-yettbin ara uẓru n Ṭhur. Iɣumm-it wagu. Aẓru n Ṭhur iɣumm-it wagu. Neɣ ɣummen-t isigna, isigna n wagu. Axaṭer llan isigna, yella wagu. Ha? Teẓram, yella lferq gar isigna, isigna deg igenni, agu di lqaɛa. Voilà. Tamaziɣt akka i tleḥḥu. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.